Tala mai le lagi le mamalu o le Atua Silisili Ese, ia ua faaalia foi ia i le vaanimonimo galuega mamana a ona aao. Ia ua tatou laulua fesilafai foi i lenei taeao fou i le agalelei ma le alofa o le Atua, lea foi ua maea ona momoli lapalapa o malo, ia aua le tatou vatapuia ma lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia pei ona tapena i ai le susuga i le Aoao Malua, nofo aiga, ia le susuga Faalefu Tumutalie, ia o le Ofisa o Aoga Kerisiano. Ia ua tatou faalogologo i le feau o lenei taeao, ia e matimati ai lo outou soifua auauna ma lo tatou ola galulue, ia o tatou savalivali atu pea, ia mo le faaumaina o feau ma galuega o lenei tausaga. Ia tau ia ina ia alofagia e le Atua, foai pea le malu tele i lau susuga i le aoao, ia aua le feagai ai pea i tofi ma tiute aemaise le ola valaauina, ia mo le Atua ma lona finagalo. Ia e fiafia lava, toe faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao fou, lea foi ua maseelua ma le Susuga Pule, ia aua le tatou Talofa Samoa. Malo le soifua manuia. Faafetai Fata, malo le ala mai lenei taeao fou. Manuia Kerisimasi. Aga ua fai sina leva ona, a. Aga ua fai sina leva ona. Manuia Kerisimasi. Ioe. Malo faafetai, malo le onosai mai foi i lenei aso. Aso 29 lenei o Tesema. Ia. Faitauga o aso ia na e tau kiga mai ai i lenei tausaga. Tausaga atoa, a. Pe toe fia ni aso. Masalo pe toe tasi pe toe lua nai moe. Faatalofa i Faauluuluga o Ekalesia eseese o lo o fitaituga i si o tatou atunuu ma atunuu e mamao, aua le tauasuina o le talalelei a le Alii. Faatalofa i tama o le Ekalesia ma outou faletua e alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua, faafeagaiga i so o se afioaga, so o se nuu, susuga i faifeau, susuga i tausi Matagaluega, susuga i aoao fesoasoani, susuga i tiakono, outou faletua, malo le alafai mai i lenei taeao fou, outou ua faalagi o feoi o le talalelei, sui vaaia o le Atua i le mafutaga tagata. Malo le alafai mai i lenei taeao fou, viia le alofa o le Atua, ia ai ua maua se malosi fou faafouina. Malologa foi o le po, viia le Alii, ia ua momoli mai le soifua ma le ola e aulia mai lenei taeao fou. Faatalofa atu tatou talofa Samoa i nai toeitiiti ane a, tatou aulia loa lea o le 2022. Ia, e faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo i le latou foi tapuaiga, ia lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono Sui Tofia ma lou Faletua. Ia, faatalofa i le Tamaitai Palemia, o Minisita o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai, ia ma sui usufono mamalu o le Palemene. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia, aemaise foi ia o Faauluuluga o Matagaluega, ia aemaise foi o pisinisi tumaoti, ia ma le loaloa o le tatou atunuu i kamupani, ia ma i latou foi o lo o faapea ona galulue faatasi i le tautuaina o le tatou Malo, ia matou te faatalofa ma ofo alofa atu ia i lenei foi taeao matagofie. Faatalofa i le itufale o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia ma le afifio o Afioga i Faamasino o le Faamasinoga. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao fou, atonu ua ala mai, ia viia le Alii i le soifua faaaogaina, ia faapea foi le malosi tului, ia ua alafai mai ai i lenei taeao fou. Faatalofa foi i nai o tatou uso i motu i Sasae, ia Tutuila ma Manua, ia o lo o faapea foi ona auai mai ia ma faafofoga mai foi i le tatou auaunaga lenei, ia matou te faatalofa ma faafeiloai atu i lenei foi taeao. Malo le soifua. Faatalofa i le susuga i le faifeau ia Meleifua ia ma le Matagaluega o le Aoaoga Kerisiano o lo o i gafa ma tatou faigalotu tafafaasolo i lenei vaitau, faaiuiu o le tausaga. Faatalofa atu, malo le tapuai i lau susuga faifeau, ia a o alofaiva le susuga i le faifeau ia aua le tatou tapuaiga o lenei taeao. E le gata foi i lea, faatalofa atu i le loaloa o le Ofisa o Aoaoga Kerisiano a le Ekalesia, tou susuga i faifeau, aoao, faletua, ia malo le soifua maua i lenei taeao fou. Faatalofa foi i le tapuaiga a le Susuga ia Muao ia ma le faletua ma le tatou Ekalesia Vaiteleuta, o tama fanau o le Lupe Faalele. ia, le tapuaiga, ia, a o alofaiva le lupe faalele a le tatou Ekalesia ma le afioaga, ia, i le tatou faigalotu o lenei taeao. Manuia feau ma galuega, ia, o le a feagai ai ma outou. Ia, faatalofa foi i nai o tatou tama ma tina penisione, i latou foi sa mua i le feau ma le galuega a le Atua, ia, lea ua mapu ane, ia, mai feau ma le galuega, ia, o lo o faapea lava ona tapuaia faiva, ia, ma tiute o le Ekalesia. Ia, matou te faatalofa atu, e le gata i Samoa nei, ia, ae faapea foi i atunuu e mamao, fea lava le vaega o le lalolagi o lo o maua mai ai, ia, faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao fou. Faatau ai faatalofa i nai o tatou matua malolo penisione, ia, e te lagona e faatalofa e le taitai misi le toeaina o Evile i le tatou polokalame lenei. Josia. Josia. Mafuta mai lava i taeao uma. Malo tama, mafuta mai le tatou polokalame. Manatu foi ma le loaloa o le aufaigaluega penisione i latou sa fitaituga i le asaina o le gasu o le galuega o le talalelei, ia ua mapu ane. Faafetai tele. Manatu o le tapuaiga, ia, e manuia ai feau o le tatou TV, ia faapea so o se tama fanau a le Ekalesia pe galue i Samoa nei, pe galue i fea, ia, e manuia o le tapuaiga a outou matua malolo. O le faatalofa e tatou matua tausi i totonu o tatou aiga, maota ma laoa, ia mafuta mai lava i le tatou polokalame. Manatua outou i tatou polokalame, ia, malo le ala mai lenei taeao fou, le faigofie le mea o le soifua matua ma le soifua faaloaloa, ia, ma le ala i le taeao, ae viia le alofa o le Atua, ia, o le tino matua ua i ai ma le tino tiga, ia, ae manatu o lo o maloloina le agaga, ia, i tapuaiga fai, ia faapea foi le mafutaga ma le tatou Atua. Ia, a o le faatalofa foi mo le ma apitaga i Mapuifagalele, o lo o i ai nisi o tatou matua matutua, mafuta mai foi i tatou polokalame i taeao taitasi, faatalofa atu. O a mai outou i lenei taeao, faatalofa foi i le aufaigaluega, i tamaitai sa ma le aufaigaluega atoa, ia ona o le tausiga ma le vaaia o nai o tatou matua matutua, ia i Mapuifagalele. Ia, tau ia ina manuia le faafogafoga, ia ma manuia le aga atu i le nai aso totoe o lenei vaiaso. Ia. Manatua pea outou o tatou polokalame, faatalofa atu. Ia, so o se paaga lava le tatou polokalame o lo o mafuta mai, Samoa nei ma atunuu e mamao, fea lava le vaega o le lalolagi o lo o e maua mai ai, ia, ofo alofa atu le tatou polokalame. Pei lava ona silafia, ia ua toe lua lava aumoe, ia ona e oo loa laia lea e aulia le tausaga fou. Ia, a o se faamanatu atili pea lea mo le mamalu o le tatou atunuu, ia, aua foi lou agai atu mo le faaumaina o lenei tausaga, ia, ae ulufale atu i le tausaga fou. Faatalofa e lagolago i le tatou polokalame mai ia i le amataga o le tausaga Ianuari tau mai nei ia Tesema. Ia, faafetai tele le lagolago i le tatou polokalame, le tatou kamupani o le Hannes Limited. Ia, faafetai tele le lagolago mai. Ia, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Malo le alafai mai i lau Afioga i le Tamaitai Pule ma le aufaigaluega atoa. Ia, malo lava onosai i feau ma galuega o feagai ai. Toeitiiti foi uma lenei tausaga, ia malo lava. Faafetai i le Atua le malosi foai, ia, aua galuega. Malo foi le tautuaina o si o tatou atunuu, ia, i so o se vaega e autovaa atu ai i le tatou faleoloa. Atunuu o lo o faapea ona mafuta mai i Niu Sila ma Ausetalia, aemaise i latou o lo o faapea ona galulue i galuega foi ia faavaitaimi. Ia, o le taimi lenei o le agai ia i le faletupe e lafo mai le tupe. Ia, aua e le toe toe o nei, taeao, ia, aua ne i maua tama ma tina i le kiu, ae lelei lava le vave aumai nei, ia, e fai ai fuafuaga a tama ma tina a o agai atu mo le faaiuga o le tausaga. E i ai isi mea foi ia e le faaaoga mai telefoni. Ia. Auaunaga a le Vodafone. Ma le Digicel. Ia, ma le Digicel. Pei lava e Sole, o le a ka faalauiloa atu na auaunaga a le Digicel o le a e le o mai e aumai se latou tupe ma latou. O le alofa maua fua lea. Ia, leaga e faapena mea a le Ekalesia e fai i le alofa le mea. Ioe. E i ai auaunaga lea e aumai ai seleni mai fafo o tatou kamupani telefoni, lea e fai mai na ona omiomi lava o le numera telefoni, a. Sau loa. Sau loa ma le tupe, ia ona e alu loa lea i le lala o le fale telefoni e tala ai. Ia atonu foi e taua le ta faamanatu i lenei taeao. Ia, mo le faigofie. Mo le faigofie, mo le tautu a le toeaina ma le lomatua i le tiute. Ia, ae na e manaia nai vaega na e, a faapea foi e le o le numera a le toeaina ma le lomatua lea e ta mai le tupe, a, lea e ta mai le numera a le isi tagata, ave uma lava le tupe a le lomatua i le lomatua ma le toeaina, a, le faapea foi, Papa, lea la lau alu la e aumai le ta tupe, a, sau loa lea fiu si toeaina e faatalitali ae le uma atu le aofai, a. Sau loa vili ma lana uo, ta o ta la. Ae faapea, o na e faapena e faaaoga mai le telefoni, ia ave uma le tupe a le toeaina ma le lomatua i lona lima, ia ona faasoasoa mai lava lea, a. Toeaina foi ma le lomatua le matua lelei ia o le faitauga o mea na o tupe ma le faasoaga mai. A. Le iloa pe te i ua avatu ae faapea le toeaina ma le lomatua, ia tago loa e alu e fai mai tatou faatauga, a, ia vaai la i le manaia. E sau loa e pule ia, la ua uma ona faanoi lelei. La ua uma ona faanoi lelei. A. A o le mea la lea o lou sau loa tala ae tago loa vili lau tama foi lele, suli, a o e fai sina tamai, a, se tamai paseka lea, lea ua maua mai tamai seleni, o le isi tupe a oe. O le faatalofa i le Mo lau fanua o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i ta o le 5 i le taeao nei, aso 29 lenei o Tesema 2021, o le aso Lulu lenei. Faamalosia fautuaga o timuga mamafa. Faamalosia fautuaga o timuga mamafa. O au susu o Savili o le Vaitoelau po o Savili mai Matu i Sasae, o lo o tumau pea ona aafia ai Samoa ma e aumaia uiga auaoa ma timuga e mamafa faapea uila ma faititili i nisi o vaega o le atunuu e pei ona vaaia i ata satelite o le taeao nei. O Savili e feoloolo le malolosi i vaega maualuluga o le vanimonimo e ono faatupulaia ai timuga mamafa, ae mo le aso e toulu vavasolo ai timu faasolo ina taape ma mamafa i nisi o taimi faapea uila ma faititili. Ona o ia tulaga ua alagatau ai le faamalosia pea fautuaga o timuga mamafa mo le atunuu. Aafiaga mo le atunuu, e mamafa timuga, puaoa ma maseesee e auala i nofoaga maualuluga e lolovaia nofoaga i tafatafaala. O le isi faamatalaga uiga louloua le tau, ia, e maua mai le ta o le 5 i le afiafi nei. O le tala o le tau. Maua ta tala tau. Tala o le tau mo vaega o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula afa o le 5 i le taeao o le aso, aso Lulu lenei 29 o Tesema 2021. O uiga o le tau. Uiga o le tau o au susu o Savili o le Vaitoelau agai i le mataupolu o lo o ufitia ai pea Samoa, ma e ono aafia ai le atunuu i timuga faapea uila ma faititili i nisi o taimi. Fautuaga mo timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo Samoa. O le vaaiga mo Upolu i le aso. Vaaiga mo Upolu i le aso e auaoa i nisi o taimi ma toulu vavasolo ai timu e mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea nai uila ma faititili. Ia, o le vaaiga mo le motu tele i Salafai. Tala nei tau mo outou i le aso. E auaoa i nisi o taimi, toulu vavasolo ai timu, mamafa ae pupuu i nisi o taimi, nisi o vaega faapea uila ma faititili. Ia, o le isi tala o le tau, ia, le a maua mai le itula e afa o le 5 i le, oi, le afa o le 11 taeao nei. O le tala o le gataifale, Ia, pe a faapea foi o tau tapena, o lenei lava vaitau ia e, a, foi a le, a leai le mea o le i'a i le toonai, a, pei e faaleseki lenei mea. A o le tala lenei o le tau mo le gataifale, ia, pe a faapea o tapenapena foi e se fagotaga, ia, po o se faigafaiva i lenei aso. Faamauina le Ofisa o le Tau le tala lenei o le gataifale i le taeao nei, le afa o le 5, aso Lulu 29 Tesema, e faapau mai le vaeluaga o le po a nanei. O uiga o le tau, au susua savili o le Vaitoelau po o savili mai Matu i Sasae, agai le Mataupolu po o savili mai Sasae, o lo o afatia, o lo o aafia ai gataifale agai i ogasami o Samoa. Le vaaiga i gataifale i Matu mo le aso, e agi le Vaitoelau po o savili mai Matu i Sasae agai i le Mataupolu po o savili mai Sasae e 15 i le 25 kilomita i le itula. Puaoa i Timuga, Vaafena i Uila ma Faititili, o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. O le vaaiga i le itu i Saute o le atunuu i le aso mo le gataifale, e agi le Vaitoelau po o savili mai Matu i Sasae agai le Mataupolu po o savili mai Sasae, 15 i le 25 kilomita le itula, e puaoa i Timuga faapea nai Uila ma Faititili, galu 1.5 i le 2 mita le itula. Ia, o le tala lea o uiga louloua o le tau, faamatalaga o uiga louloua o le tau, tala o le tau, ia, tala o le gataifale, ia, mo le silafia e le mamalu o si o tatou atunuu. Manaia le faamanatu mo le mamalu o le tatou atunuu. E le o tulaga lelei le tau i le aso, ia, ma le agai atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Ae tatou tuli tataoina pea le tulaga e pei ona i ai ia lapataiga o lo o faapea ona tuuina mai, ina ia faapea ona tatou maua pea le saogalemu i taimi uma, ia, ma aso uma a o tatou savalia pea le ala mo le faaumaina o lenei tausaga. Faafetai toe faaleo i le Ofisa o le Tau. Malo galulue, faatalofa atu Talofa Samoa. Ia, ona o le matala e tapena le tala o le tau, aemaise lenei vaitau mo tatou. Leaga e te mea galo i le tala o le tau, a o le ata fao. Ia. La e alu ae manaia ia le sii o le tafaoga ma tapena le o i le matafaga. Ia, a o la ua iloa le tulaga e i ai le tala o le tau. Faafetai tele, Ofisa o le Tau, Pulega ma le aufaigaluega atoa, ia, ona o le galuega faifaipea i le tausaga atoa, tapena mai le tala o le tau mo le logoina o si o tatou atunuu. Manuia tou feau o lenei aso. Ia vaai le saogalemu. O lo o timu i nei i le tatou ofisa tutotonu, o lea e toulu le timu. A ua oa le usu mai lenei taeao fou, ia, o lea la ua toulu timuga mo le silafia. Ia atonu foi e, a faapea o lea e timu matou ae laofia outou, faapea foi pe ou te titio atu, a, ia outou. Ia po o a ia tapenaga o lenei aso, vaai lou saogalemu i luga o le aualatele, tauave lau taavale, ia tautuana le saosaoa faatapulaa o le aualatele ma ona faailoilo ina ia saogalemu tatou. Mala o tatou. Ou te manatu i lau matau Fata e tele lava ina ou taavale, ia ese le leva ona iloa ave taavale ma le mea e fai pe a faafuasei ona tupu le faalavelave, nai mea faapena. Ae o le o lau matau lena i lau fealuai i le aualatele, tele ia o le tupulaga laiti ou te le iloa po o le a le tausaga, ia ua feoai i taavale. E le o se mea leaga, e lelei, a. Ia ae nai vaega ua lava le saogalemu. Faatalofa i le i le Matagaluega o Leoleo, galuega faifaipea, e le malolo, 24 itula. Ia le auaunaga mo le tausia o le filemu o si o tatou atunuu, ia o le tausiga foi o le galuega uma a tatou. Galuega faifaatasi. Galuega faifaatasi, fai le tatou pitolaau o le saogalemu, ia a o faamama avega foi tatou i le galuega mamafa tauave a le Matagaluega o Leoleo i le vaaia o le saogalemu lautele o si o tatou atunuu. Manatu foi e fetaui le faatalofa i le Ofisa o le Fuimu, Matagaluega o le Malosiaga Faaeletise, ia faapea foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina i vaitau faapenei. Ia, e le malolo, ia, e mataala foi ma faalogologo, ia po o fea lava e tupu mai le faalavelave, me mautinoa ai muamua taunuu atu nai Matagaluega nei. Faatalofa atu ia Posi Latu ma le vaega i Vaitele, ia, o lo o gafa outou ma le alaala pea i le leva o le po, ia, po o a mea e tutupu, ia, e logo atu ia le faafitauli e feagai ma le mamalu o si o tatou atunuu. Aua ne i galo lau tusi avetaavale. Aua foi ne i galo ona fai lau fusipaa. Mea masani lava ia e tatau lava ona so o se avetaavale lava ua foi mai le pasiina o lona laisene. Ia o mea ia e tatau ona gafa lelei ma vaavaai i ai, ia aua foi le tausisiga o le saogalemu o le tatou atunuu. Ia, susu le tau, susu auala. Ou te iloa o lo o faasopolia lo tatou atunuu atoa i le tulaga e pei ona i ai timuga nei. Ia, aemaise foi o latou foi e nonofo latalata i luga o auvai, ia, e manaia foi ae tau faasesee malie foi i lenei taimi. Ia, aua tatou te le iloa le tulaga o le te ua pa mai le vai, ia, a o la e lava tapena i tatou. O nai mea e tapenapena i ai, vaai maa fou o le moli uila. Ioe. A, a leai se moli uila, ia manaia sina moli uila e ne i te i ua pogisa, ia ae aafia i le vai, ia po o se isi, a, po o se isi faafitauli, ia ae la e, la e mafai ona tapa i le moli uila la e malamalama. A, aua le faamoemoe i le moli o le telefoni. A, Ioe. Aua le faamoemoe i le moli o le telefoni, a o le moli uila le mea taua. Ia vaai foi ia nai, nai maa e ki ai le leitio foi lea e le alu i le power. A, manaia lena e, foi lea e iloa ai le tala o le tau ma nai lapataiga mo tatou. E le iloa pe toe ka mai foi se lisi o tupe. Oh. Aia. Ua Te i au koe sau se lisi faafuasei maua mai ai le igoa. Ia, ia, o nai vaega taua na mo le silafia, ia manaia foi fautuaga a Fata, a faapea e nofo latalata i vai, vaitafe, Ia. Ia, silasila ane, o le faafuasei lava le sii o le vai. Oh. Faafuasei lava. Ia, pe tautuana nai fanau, tuu aoga, ia aua le tuufaua e faasusu le timu, ma taeele i le vai. Ia, ne i fai foi o maua i ni faamai, ia o feagai tatou ma tuuaga o aoga, maua sina malosi. Ia, ai foi le aoga la e malolosi latou, nai vaega faapena, ia, mo le silafia o le malu o le tatou atunuu. A faapea e le te fai i Savaii, pe te sau mai foi mai Savaii, ia, se i tautuana le saogalemu i luga o le vaa. Ia. Galuega. Aua le kia le, aua le kia le, le lipoti mai fata ua tau ai le kala. Lipoti mai e le, pe sao ea le upu faaaoga o le lipoti. Tau mai e le paaga a si o tatou, o le paaga le tatou polokalame. Ai na luga o le vaa, foi lea, foi lea faasa ona ki le afi o le taavale pe a, pe a, ai la i luga le, le a foi, le kioaka lea na timu, timu luga o le vaa. Ia, ua vevela la, ia ae fai mai ia, e le mafai ona tatala le faitotoa e, e le mafai ona tatala le faitotoa o le taavale. E le mafai ona alu i fafo. E le mafai ona o i fafo. Ia, o si toeaina lea la e i ai lona atalii laitiiti i totonu o le taavale. E le mafai la ona talai uma faitotoa e lua o le taavale, a o la e timu. Ua vevela la, ia tago ia na ona tago lava e tau faaki le taavale, tau faasau sina ea malulu o le taavale. Ia ae tuitui atu e le tagata foi lele, tuitui atu. Ia, o tilotilo solo, alu atu loa le tagata tago loa tamaivili, alu atu le tagata fai mai, sole, e te tilotilo mai lava o lea e faatimu tagata i le vaaiga o taavale alii ae ki lava lau taavale. Oh. Ia, la e faamalie lava lea si toeaina se i na o sina tamai, a. Sina ea laitiiti. Na o sina ea laitiiti. Ia, ona ua... O le uiga o le tala, o le tala a si toeaina lea, ia, se i tautuana tatou e le afatafata ma e silasila ifo i le matua o le tagata lea e te saunoa i ai, a. Se i fai foi ma le foi lele le tala e malie ai le loto, e te iloa foi oe ia e faalogo atu e malo mai le mea e, a. E te iloa e oe, ae se i tautuana le va feavatai o le faatinoga o tatou galuega, le avea foi le galue i luga o le vaa, ia ma mea pe tau faasoloatoa ai mea a tatou. A. Ia ae atonu e tailo ai ne i te i ua, ia ae taua, aua e le na o luga o vaa, luga o isi mea latou atunuu lautele, ia se i tautuana, ia ae fai mai le isi toeaina lea, ia fai mai, ia laitiiti lava si tama le iloa pe faatoa faigaluega. A, ia o nai vaega lea e silasila foi i ai ia i latou o lo o taitaia, kapiteni o vaa ma vaega uma faapena, ia se i silasila ifo i vaega e taua lava le tusa lea ua faalua ai i i le mea lea na ou faamatala ai i le isi aso i gauta i le falemai. A, lea na ou faamatalaina i le falemai i le au vaega ia e sekulati ai pe lea e leoleo ai gauta i le falemai. A, lea na fai ai lau tala e le i leva atu. Masina lea na tea nei. Ia a lea la e foliga mai, ia lea foi la e fai e le isi vaega lea. A, ia e, o le fautuaga mo tatou, se i silasila ane, ia e fua lau talanoa i le matua ma le soifua o le tagata la e i ai. Aua o le mea lea na tupu i le falemai, ia o le vane foi lava, ia o le faletua o le faifeau le tagata lea na tele i ai tala. A, ia a o le vaega faapena, se i tilotilo loa lelei tatou matau ia, ia feavatai le faaaloalo ia o le tu lena a le Samoa. Ia ae se i tautuana ifo i nai taimi, le avea foi le pisi ma le mea e te sau lava otegia alii toeaiina ae le, a, fai atu ai foi. Ia, manaia faamanatu. Nai, nai vaega e faafetai paaga i le tatou polokalame e taulogologo mai. Ia ua fai mai si toeaina ua le popole o la e o le a omo lana taavale, a, i le tuituiga. Ia toe sau toe fai mai e, ia faitio, e, o lea ma te susu i fafo i i, a na e ki lea o lau ta, a. Onosai lelei na e susu oe i luga o le tupe. A, aua la e, la e fai lou tiute. La e tiute, na e susu oe i luga o le seleni. Ia, a o le pasese o le vaa, ia, e matua si toeaina na i ai. Ia, ae se i tau silasila ifo i nai vaega ia, atonu foi e taua, tau ana faaleo, ia, ae pule lava oe ia i le faiga o lau ea galuega. Ia, o le fautuaga lava mo le agai i luma, aua e aoga mea tutupu, ia, e toe timata ai le upega ma toe vaavaai po o lelei, ia, po o atoatoa le auaunaga na e faatino, aua o nai o tatou tagata o lo o femalagaai i le va o Upolu ma Savaii, ia, tautuana e tatou te ava foi i ai i le isi taimi. Ia, tausi le ava, ia, ma faapea ona e vaavaai lelei i tagata e matutua atu ia oe, ia e ava lelei i ai. Aua laki o si toeaina i le loto maulalo. A faapea la o le mea na ae sau tama sasao foi ia, ia o lona uiga ua faaletonu le mea. O ka ai fala pei o tala a le isi toeaina. E tala, sao ai le tala a le alii foi lele na alu i Niu Sila. Na galuega muamua ae lui e le Maori. Fai loa le, fai mai lava le Maori, fai loa le tama, You kiss the floor, you kiss the floor. O le mea la lena e maua ai, I kiss the floor le mea pe a le sao le fai. Ae tautuana mo tatou, ia se i silasila ane e faamata foi e ia o nai vaega taua. E silafia mo tatou, e manatu lava o le tatou feavatai faaaloalo, e le tau faia na o totonu o le aiga e fai ai. Sau e faatau i Apia, oso i totonu o le taavale, So o se mea. So o se mea. So o se mea lava. O le tu lava ma le aga lena a tatou. Faaaloalogia ia le au matutua aemaise tagata e le masani ai. Ia manatua foi o upu lava e masani ai le atunuu, a i ai lava e faalele, a i ai lava ia o la e matau. Ia a toe alu atu foi la a toe tupu a o le tagata lava lea e tasi, a o tagata lava ia e tasi lea foi ua toe molimauina se isi foi mea e toe tupu. Ia o i ina la e fesiligia ai po o fea le mea sa aoga ai. O nai tulaga faapena. Ia o fautuaga lava e fai lea ma tulaga e faaleleia atili ai, e le gata o le auaunaga, ia aemaise foi o le va feagai ma tagata. Manaia. Faatalofa i le Kapiteni, ia aemaise foi o i latou uma o lo o galulue i luga o le Lady Samoa. Masalo pei lava o lea ua taunuu mai, ia a o la foi ua toeitiiti taunuu le vaa la e alu i Savaii. Ia, ae malo le galulue i lenei taeao, malo foi le alausu. Manuia feau ma galuega o le a feagai ai. E le faigofie le galuega a le si vaega lea. E le faigofie, ia ae maua foi le toatoa ia outou ina o nai vaega faapena, ia feagai ma si o tatou atunuu i femalagaaiga, ia ona o lenei vaitau pisi, pisi o le faaiuga o le tausaga. Ae malo lava galulue. Faatalofa i ave taavale, ave pasi, ave loli, ave o le kiliva, teisi, faalemu le kiliva, faalemu le kiliva. Ia, o le feau masani, nuu i tua, ia ma vaega uma faapena, ia fealofani ai i totonu o tatou, tatou felagolagomai i luga o le aualatele. Tautuana ia le feau ma galuega i lenei aso i le saogalemu lautele. O le aso lenei e aoga ai tele ia taavale foi e lelei le ea, e lelei faamalama, ia a o nai a tatou taavale lava foi e lea pikiapu ma tulaga faapena na o le lelei o aoga lelei o faamalama i luga, ia ae a mamafa loa timuga, ia ua faaaoga loa le ie e solo ai luma o le faamalama, ia ae tautuana, tautuana ia tulaga uma ia, ina ia aua ne i tupu se faalavelave a o tatou i ai i lenei vaitau. Faapea o lea ua aumai le uta i le maketi, ia pe tau lau le uta e avatu i tua mo le galuega o le fale la e fau, ia se i tautuana nai vaega ia. Te ua toulu le uta i le aualatele, a, pe aafia ai foi se isi taavale, ia ona tele ai foi lea o le gaosa latou ia o le faaiuga o lenei tausaga ma faaiuga o lenei vaiaso. Ia ae toatoa, ia tatou fale gaosimea, fale, fale, fale lea, fale lea e faatau ai mea faufale. Ia. E le o se fale gaosi solo. Fale fau, fai meafale, ia, fau meafale. Fale na faatau ai laupapa ma uamea, ia se i tautuana ifo nai vaega ia a faapea na alu atu ia le toeaina ma le loomatua e piki le uta o le galuega o lona fale, a ova i tua ma le pusa, ia ma e tuu ai sina ieie, a, Faailoa ai. Se ie lanu, ia, pe mai le spray, e i ai kama spray iila foi lele mai, a, mai e fai ai le maka o le laupapa, po o le uamea, po o le a lava, ina ne i aafia ai se isi taavale. Tatou paaga foi mai moa mai atunuu e mamao, se i tautuana atu tatou saogalemu, po o fea e te agai i ai i lenei aso i feau ma galuega po o ni faatauga foi, ia tausi lelei le saosaoa faatapulaa o le aualatele, fai le fusipau, aveese kelifogi, a, tuu le kelifogi i le loomatua na i autafa, ia a faapea e tatagi, ia ona tali lea e ia, ae la e faatoatoa lou mafaufau e ave ai le taavale. Fai lelei ia le nofoa a nai tamaiti laiti, a, nofoa pepe a nai tamaiti laiti, ia, ina ia saogalemu foi lenei vaitau. A o e taeele, ia taeele i le va o fua, aua o oe, a, pei lava e fai fua e faasino ai le mea e taeele ai tagata. A, a o e taeele i le sami, taeele i totonu o le fua, aua le taeele i tua o le fua, ia ne i te i ua aafia se isi i le ave o le sami i lenei vaitau, a o feagai ai ma feau ma galuega. Manatu o le a sa'i foe o le tatou polokalame mo sina tatou faafiafiaga, ia a toe taliu mai, ona toe faaauau lea o le tatou Talofa Samoa. Toe taliu mai lau polokalame o le Talofa Samoa i lenei foi vaega o le taeao. Ia, afai o lena faatoa e maleifua mai, ia, malo le soifua manuia. Malo foi i le se manatu sa maua se malologa filemu i le po anapo. Ia, lea foi ua tatou alafai i lenei taeao fou, ia, soifua manuia i lenei taeao matagofie. O le faatalofa i le vaega faamamatoto a le tatou auaunaga a le soifua maloloina. Faatalofa atu i lenei taeao. Ou te lagona e i ai nai suiga o le o le polokalame faamama o lenei vaiaso ona o le tausaga fou. Ia a faapea o lea ua aga i lenei aso, ia faatalofa atu i tatou talofa Samoa. Ia mo i latou la ua amata foi le sifi o le taeao latou. Faatalofa atu foi i susuga i alii fomai ma tamaitai fomai, ia faapea le loaloa o le aufaigaluega, tamaitai ma alii tausi soifua, ia faapea foi le au tausimai e autovaa atu. Malo lava, malo mo le tofitiga faaauau, malo le onosai, tama ma tina, ia ma i latou o lo o autovaa atu i le togafitiga faapitoa. Manatua outou tatou polokalame faatalofa, ia malo lava le soifua manuia. Ia, toe faatalofa atu i nai a tatou paaga o lo o faapea ona galulue faavaitaimi, ia, i atunuu e mamao, ia, e pei o Niu Sila ma Ausetalia. Ia, manatu o lo o maua mai pea a tatou faasalalauga, ia, aemaise foi o tatou sauniga lotu i taeao ma afiafi. Ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu pea, ia, ma tuualalo atu pea, ia, afai o lena e te agai nei e lafo mai le tupe a le toeaina, ia alu loa. E i ai foi nai isi auaunaga ia na matau faailoa atu, ia, manatu foi o se auala vave lea, ina ia vave oo mai ai le seleni e le i oo i le taimi pisi. Manaia, manaia le faamanatu. Ae a o tatou lea e talitali atu i inei, Onosai. Aua e te alu fua oe. Aua e te alu fua, aua le susu fua lau susuga i le fale kalatupe, pe a faapea e le o lau susuga. E le ni tapuaiga o mea ia. E leai ma se tapuaiga. Leai ma se tapuaiga. Alu lava o tagata e ona le tupe. E leai se tapuaiga o kalagatupe faamolemole nei te i ua i ai se tapuaiga. Ia ae a faapea na i ai, ia alofa ane ia le tapuaiga. Na o si $5, ia ou te lagona ua lava lena. Si maua ai ia le $2 o le credit o le telefoni, ia ou te lagona ua lava ma totoe lena. Ia tau faasoa foi seleni i lenei vaitau. A faapea o le aga mai e fai faatauga o lenei aso, ia vaai le sasa o le Koviti o lo o aafia ai pea tatou, o le tausiga o le va, ia, o le talifofoga, ia faapea foi le vailaau foi lea mo aao ina ia saogalemu pea tatou. E le i tumu tele le taulaga i le aso ananafi. E i le tatou polokalame i se vaega o le aoauli i le aso ananafi, ia, vevela o le la. Vela le la. Ia, ae le i tumu tele i nei i Apia, e manatu o le aga atu i le po o nei, taeao ma le Aso Faraile. Ia, manaia ua tumutumu ia ofisa. A faapea foi e i ai le tagata la ua fealuai, na o le pati lava le mea la i le mafaufau. Na o gala lava i le taeao. Fai loa le suega pati latou ia. Wai aga o le Aso Faraile. Wai aga o le Aso Faraile. Suega pati, ia, o le, e lelei foi. Ia ae le a ova loa foi, ua le lelei. A ova loa foi ua le manaia. Ia a faapea na e sue pati, a na e sue pati i le taavale, ia ona le lelei laia. Faapea sa taumafa ava, aua le tagofia le taavale. O lo o fai galuega a le Ofisa o le Matagaluega o Leoleo po taitasi. Ia e maua ai outou na tou te suesue pati. Ia aua laia sue pati. Ia ae alu e tafao mautinoa. Tafao mautinoa, alu mautinoa i le mea lea e te alu tafao ai. Ia ne i te i ua e alu e suesue pati, ia ae toe sue atu, ia ua ave e le tagata lau taavale. Ae lelei foi le alu e suesue pati, a o la e i ai sina mea e faapolopolo i le taga aua a oo i le taimi e fai ai le, e faataamilo ai le pulou, a o la e i ai sona sao i totonu. A o le mea la lea o le fai o le pulou, ae leai se mea na o le, ia, e le aoga le mea lena. Afai la e tolu ia pati ia o le a alu i ai, ae fai lana, ia e te ua amanaia e se Pe o le pati lona tolu ae moe i lalo o le pa. Ae aulia loa ma le tausaga fou. Ia, ae aua le faapena. Ioe. Atonu foi e taua. Ia, ae ou te manatu lava au faatau vaitaimi faapenei, o lou alu lava e faafesagai ma le toeaina ma le loomatua. Nofo lelei i le fale. Nofo lelei i le fale ma talatalanoa i le fale. Ia, nai vaega faapena. Tele lava o taimi i le tausaga atoa, e usu mai i le taeao, alu atu ua po, usu mai i le taeao, alu atu ua po. Ia, o nai taimi ia, nai taimi paganoa nei. te lagona o se mea ua taatele, ona e i ai foi le faalavelave lea na tupu mai i se nuu o Safata, a, foi lele le moe o le tagata i le aualatele. Ae tautuana ane le mamalu o le tatou atunuu, se i silasila ane, a faapea e faasoaava tagata i autafa o le aualatele, ia ona e alofa ane lea i ai. A, ona e, o taimi lava ia, e i ai taimi e manatua foi e leai so ta mafaufau e ono taoto se isi i luga o le aualatele. A, e le ano i ai, ia ae ne i te i ua tupu ai ni faalavelave, ia ae aoao mai faalavelave na tupu talu ai nei. A, ma ia na ua lati le mataala o si paaga lea a le tatou polokalame. A, ia na ala ai ona le tupu se faalavelave ae fanu e aafia. Ia ae silasila ane le tatou mamalu o le tatou atunuu, a faapea e feiloai ma se isi faasoaava i tafatafa ala, ia manaia le momoli ifo i se vaega e toagalemu, ia ne i te i ua aafia ai. Ae aua foi le o ula ma soona fai, a. Ae tautuana ane tatou galulue faatasi ina ia faamamao ma le aualatele, ia ne i te i ua aafia ai foi nisi faalavelave e le manaomia e tatou i lenei vaitau. Taua le faamanatu, aemaise foi lava e le pei tatou e le pei o Niu Sila e malama faasoloatoa le aualatele. A, a o tatou pei e a maua se se poumoli nei o i ai se moli, ia, pe va i ni poumoli se lua maua se isi, a, ia, o ituaiga mea la faapena e faaeteetegata, aemaise foi latou e nofonofo i tafatafa o le auala, ia ma tafafao ai, ia o isi lava foi e inu ai ma le ava, a, ia ae tautuana, o e inu i le fale, a, agai i le fale e nonofo lelei ai, ia ma fai lelei tou fiafia, ae aua le omai i luga o le aualatele. Aua le omai i luga o le aualatele. O le faatalofa, ofo alofa, faamanuia atu aso soifua o i latou e faailogaina le aso 28 lenei o 29, ah, 29. Sorry, kau tuai le faitauga o aso, kau toe alu i tua le faitauga o aso. I le aso 29 nei o Tesema, ia, ua aulia mai ai ia le aso soifua. Faafetai i le alofa o le Atua, ia ua aulia mai foi le faamanatuina o le aso soifua i lenei tausaga. Malo lava. Ia, atonu o maua le malosi i le tino, mafaufau ma le agaga, ia, saga faafetai ai pea le Atua i le tausiga ma le leoleoga i lenei tausaga ua aulia mai le aso soifua. A faapea o le aso, ia, matou faamanuia atu lou aso soifua i le aso. Faamanuiaga a le tatou polokalame ma le auaunaga a le EFKS TV, manuia tele tou aso soifua. Faatele nisi aso, ia faatele le malosi, faatele le agavaa, ia aua lava feau ma galuega ua tofi mai ai e le Atua. Te iloa, te iloa se fanau ia, le 29, 28. Ia la le fai pea, fai pea nei, Fai pea nei, faatea nei, faatea nei. Ioe. Leaga na e pei e la fai togafiti le faiga o le aso fanau, ia fanau nei ae faamanatu alii aso e lua sosoo ai alii. Ia ae po o le a le faiga, e pule lava oe. Pule lava fai aso fanau. Logo lelei le auvaega, ia o le pati o le aso fanau, o le aso lea, o le taimi lea, ia mautinoa e toe i ai uma. Ae o le isi foi mea ou te popole ai, ne i te i ua oo atu i le aso fanau lea ua sii mamao atu i le aso tausaga fou, ae faapea le au ia tagata foi ia e o atu i le aso fanau, ia o le aso la lenei e fai meaalofa mai ai le fai aso fanau. E siaki mai ai le fai aso fanau. Faatalitali atu e o atu ma meaalofa aso lea. Ia ae malo faafetai, ia manatu foi, ia e le o mea maua. A o le faafetai i le Atua, ia ua aulia mai le aso na fanau mai ai. Ia o te lagona, o le aumatutua lava ia, talafeuga lelei tuu i le aso, a. Tuu lelei i le aso na. Tuu lelei i le tausaga fou. Le aumatua, tama ma tina matua, tuu lelei lava le tausaga fou le aso fanau o le loomatua ma le toeaina, ia tatou o uma ai loa lea i o e, a. Aua la ne i alo ai se isi aso. E sa le alo la. Sa la le alo i aso lea. Alu mautinoa ma ave lau meaalofa i le toeaina ma le loomatua aua e. Ioe. Ia, ae faafetai ua aulia mai foi le aso soifua o lenei tausaga. Ia, tatou tapenaga, o lea foi lava ua amata ona tapenapena nai matua mo le ae o aoga i le tausaga fou. Aua o la foi ua amata ona fai faalauiloa a kamupani. Ia, o le taimi foi lenei aua ou te iloa le iloa po o la e taugofie. O le taimi lenei loa alu faatonu. Na ou iloa fata le vaega i le vaiaso na tea nei, ma ona tua atu na ou matauina i se oo atu i le tatou paaga i le SAB, ia, a o lea ua gasolo atu faatau e fua, ka fua o fua aoga. Ia aua ua le toe mamao foi le aoga, pei o le pei o le faaiuga o le masina fou. Masina fou. O le faaiuga o le masina fou, ia ma le amataga o le masina lona lua. Ia ae lelei lava tapenapena mamao. Tapena mamao. Ia ne i te i ua toe vevesi mai, ia a ua i ai foi ma le tama foi lele o Sioki. Ia, o le sioki. Sioki ua faatoa taunuu mai le vaa. Ia aua o lea na tau sioki le penisini i le isi taimi lea, vaiaso na tea nei. Le aso lea na tea. Tau sioki. O le aso Faraile. Aso Faraile po o le aso Tofi. Lea na soo lelei pamu i le po na ou alu e sue sau penisini. Ioe. Ae na ou toe iu mai lava ia Toleafoa, ae ou te sau loa i le Toleafoa e fai mai, ia ua uma le tatou penisini. O le lasi pamu lava la lena o Toleafoa. Ia, toe o le kiso la e, la e lelei, a o le penisini ua leai. Ia ou sau lava laia lea, ou sau loa, ou afe loa i Fagalii. Ia ou fesili atu i Fagalii fai mai, e toe maua lava le penisini i le Aso Sa. Ia ae ou te iloa pe ai ua faatamala laitiiti ona ua le lava le uta sa faapea ona utu ai pamu taitasi nei, ona o le tele o le taavale. Tele tagata feoai. Ia o se luitau foi lea ma se faamanatu mo le tausaga fou. Ke ua toe sioki tatou. Pei e le i sioki. Pei e leaga lava le penisini i gatai. Na sa ok le penisini i tai. A o le lelei o le faasoaga mai tua le na faaletonu. Ia e tatau ona tatou tapena o aso fiafia e feoai tagata. Ae manaia foi le aikia na o le faasioki. Ia aua ai feoai tatou i taavale. Ia aua foi feoai tele. Ioe. Ia tau faalemu ai le feoai. Ia. Ia faapelepele ai le penisini. Ia o nai vaega faapena. Ia tapenaga o tatou ia mo le Aso Fano. Faatalofa i le laulau o le Fonotele, lau Susuga i le Taitaifono ma lou faletua, Sui Taitaifono ma lou faletua, ia o le Failautusi Aoao ma lou faletua, ia o le Teutupe ma lou faletua. Malo lava le alafai foi i lenei taeao. Atonu ua manuia ia faigamalologa o feau ma galuega i lenei tausaga. Ia faatalofa foi i Matagaluega a le tatou Ofisa Tutotonu. Faafetai susuga ia, ma le faatalofa i le susuga ia Ali ma le aufaigaluega a le tatou faletusi. Ia o le paaga totino a le tatou TV. Ia atonu ua alafai mai foi ia aua o la e tatala aua o lea e faagasolo ia a faapea o lea e sue prices o le mea o le laugatogi. Ou te lagona e le i uma, e i ai le e i ai le aoga Aso Sa le iloa pe te i ua oso i le Aso Faraile nei. Sauni le nai vaega na, ia afe ane i le tatou faletusi ia mo vaega ia e manaomia i nai vaega ia. Faatalofa foi i le nofo a Komiti a le Ekalesia EFKS, malo lava le alafai mai, outou susuga i toeaiina, faapea foi ia susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia afioga foi i tiakono, ia loaloa Komiti eseese a le tatou Ekalesia. Faatalofa i le susuga i le Alii Pule o le Atinae ma le aufaigaluega. Malo lava le alafai mai i lenei taeao fou. Manatu o lo o faaauau pea feau ma galuega o lo o feagai ai. Ia se i tautuana le saogalemu ona o lea e tau faaletonu mai le tau. Faatalofa foi i le i le Tamaitai Pule ia o le tatou mataaga i Leulumoega, malo lava, atonu manuia. Faatalofa atu tatou Talofa Samoa, ia mo oe ma le aiga, ona manuia lenei taeao le alafai mai. Faatalofa foi i le Kolisi Faifeau, lau Susuga i le Alii Pule ma lou faletua, ia faapea foi le Susuga i Faiaoga ma o latou faletua, ia ma le loaloa o le Kolisi Faafaifeau, ia le faamuli aua o la e tuua le Kolisi. Malo lava le alafai mai lenei taeao fou. Ia, o a foi tiute ma feau o lenei aso, ia, faamanuia atu lau polokalame, faatalofa atu foi i le alamanuia mai. Faatalofa foi i le pule o le Fale Lomotusi, nei Tamaligi, ia, lau susuga i le faifeau, ia, faapea foi le aufaigaluega atoa, Ia, manatua foi lea auaunaga taua a le Ekalesia, ia aemaise lava o lenei vaitau. Ou te manatua lava le le i maea ia tapenaga a Aoga Aso Sa, ia latou laugatogi foi. Ia, o lo o tatala pea le tatou faletusi, ae lelei lou susu mai, ia, e fesootai mai i le susuga i le Alii Pule, le susuga i le faifeau ia Lee, ia aemaise foi o le faiga, o le aufaigaluega atoa. O le afiafi a nanei o le faamoemoe o le tatou aufaipese EFKS i Faleasiu mo le silafia. Pei foi ona taulogologo, ia, fai atu foi le polokalame a le susuga i le faafeagaiga. Ia, o le aso, o le afiafi nei, le itula e 6, le 7. 6. Pea o le 6. 6. Ia, leaga e uma loa le 6 7 loa. Ia. Ia, o le itula le afiafi nei, ia, a faapea o lea e tapenapena, ia, tama fanau a le tatou afioaga. Ia. Ia, a manaia le agai mai e lagolago, ia, ma foi lele ma taumafai le faamoemoe, ma taumafai le faamoemoe o si a tatou aufaipese. Ia, ua oo foi ma paaga i le tatou afioaga i Faleasiu. Ia, ona nei le tatou faamoemoe, faatalofa atu ai i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, e faapea foi le au Asafo, ia faapea le laulau a le aufaipese, ia mo le faamoemoe. Manuia ia tapenaga i lenei aso i le loulou alutau, ia a o tapenapena ai le tatou faamoemoe nanei. Ia, faatalofa foi i le susuga Aniseti, Anset Tuala, ia ma le Fogafaleono, ia faapea foi le susuga Seiuli, ia susuga Peleseuma, ia o susuga i faifeau ia o lo o faapea ona agai i ai. O lo o tele le avanoa i inei i le Fogafaleono, afai o lena e tapena lau pisinisi e fia tatala i le tausaga fou a o sue se avanoa, ia e lelei lou fesootai mai. O lo o maua le avanoa i inei i le Fogafaleono i Fogafale 3 ma le 4, ia ma le 2 foi, ia mo le faaaogaina e faalauiloa ai lau pisinisi, ia mo le tausaga fou 2022. Ia, ae lelei lou vili mai, ia fesootai mai i susuga i faifeau, ia mo lea tulaga. Faapea foi ma le hall i Sogi, ia o lo o faapea lava ona avanoa, ia mo nisi o faamoemoega tetele e tai pei o faaipoipoga ma tulaga faapena, ia ae lelei lou fesootai mai. O le timitimu faapenei fata e e a foi, tele lava ina faaaoga e le mamalu o le atunuu ia taavale laiti laupasese. Ia. Ona e faigata le tau faatali o le pasi ona lea e timu. Ia ae tautuana tatou ave taavale o taavale laupasese laiti, ia po o le taavale o le van. Ia se i tautuana ia nai vaega ia i le femalagaaiga ma le feaveaiga o le tatou atunuu. Ia piki mai i le mea e saogalemu, ia tuu foi lea i le vaega o le auala e saogalemu ina ia malupuipuia lenei aso. Silasila ane i tafatafa ne i e age tele foi lou anoano i le pasese, a, ia ae afaina ai se tasi o lo o tafatafa ala. Vaai nai vaivai aua o lea ua timu, ia ua tele foi vaivai i tafatafa o le aualatele, se i silasila ane i ai i nai vaega ia mo le saogalemu o lautele o le tatou atunuu. O le saogalemu foi lea e le taua sao e le pasese. A, o le vaega foi o le saogalemu le mea lena o le le taua lelei o le pasese. A, tau sao le pasese. Ia, ona talitonu lea le atu ai se pasese. A, ae ne i te i ua e le tautala sao i le pasese o i, ia ae o lau pasese sosoo ai o le alii leoleo, ia ona faigata loa lea o le, a, Ma fai faalelei sui. Fai faalelei sui. Aua e i ai le isi, le isi avetaavale foi lele e avatu lata, lata tupe a lau suesue ai lava, suesue ai a la e i ai. A la e sue a, a la e i ai le mea e fai ai le sui. A la o le a faifai ai lava, faifai ai lava. E le o Saina tatou, e le o Saina tatou po o Initia. Initia pei e faapena, tiga ona tele le mea o le siliva foi lele, a. Ia la e tau sue lava, ia ae tatou, tatou e taui e le faakerisiano le mea. Tatou e taui e le faakerisiano, ia aua e te faia loa le mea lena, oti atoa le mea lea na e alu ai i le lotu i le Aso Sa. A tau sue loa le sui, ia faaletonu atoa lou saofai i totonu o le falesa i le Aso Sa. Ia e aafia ai nai vaega na, ae tautuana, ia tatou femalagaaiga o lenei aso, loulou lava le tau, ia se i silasila ane i le tatou saogalemu lautele, si o tatou atunuu foi e feagai ma faatauga ma vaega uma faapena. Penaga o ti o le vaelua. Ia o le tama foi lele o le puligi. Puligi, ki O le puligi. puligi. O le puligi ia. Ia fako o nai tapenaga na lea la sauni ai Ti o le vaeluaga. Ti o le vaeluaga. O le puligi ia ma le sosi. Fai lelei le sosi. Fai lelei lava le sosi. Ia, talatalanoa lea. Ia a la foi lava e fika foi lava e le isi fai puligi le isi fai puligi. Pei lava e le lava le akoge o le Koi olo, koi fai sina akoge foi lele koe a. Ke fai aku foi fatau kakaloga. Ua isi kamaga e alu mai. Aua koe palua i lima e fefeu ai le puligi. Palu sipugi. Ia a uma palu sipugi nei kausami aku e le o se o le kausami mai leai. Sui la. Koe palu i lima. A le mea e fai atu ai, aua e tele na fai ia, e fai le umu puligi. E fai le umu puligi. A o le mea la na tupu, alu alu lava sui saka le puligi. Ia, saka. Ua fai lelei le vai vela i lalo, avatu kini apa tolu pauna foi lea le pisupo. Tusa e alu e taamilo solo ae sue mai se tolu pauna isi aiga. Fai foi lea o saka ngā puligi. Fai saka ngā puligi. Ia la ma le kuagiu la lea. Kui puligi. Kui e po po la e po vela le puligi. Kama la ngā o le pe koe kolu a minute sau loa i luma e nofonofo ai ma kākā musika ai foi lele. Koe la kui koa, ua sii e le tagata. Ua sii e tagata le puligi. Ua le iloa, o la e vevela le ulo, vevela le vaivela. Ah, sole, susue atu le ulo. Sole, ua leai a se puligi. Sole. Ua fiu la vale. Ua ika, sole, ia e tautuana mo le vaega na aua ke alu fua ave fua le puligi a le isi aiga la e tapena ai le latou ti o le valuaga. O le aga faakerisiano, gaoga uma le lotu ua faamanuia le tausaga fou ae e savali mai luma o le fale. A. Malo, malo lava le manuia le tausaga fou. E leai ma se isi e ika le tama na, a. Nofonofo malie fua i lalo le pou, ai ai loa ma le puligi. Tatou afe loa i tua tatou e kei aua. Malo tama, manuia le tausaga fou. E nofonofo malie foi na, mai ave se puligi a se tama. Kei aua lavea atu le faasoa a. Ia o lea ua ia na uma lea ia ka koe feiloai taeao manuia nei tausaga fou. Ia alu loa. A o le tama la lea o le ui faalatua mai tua. E le aoga. Alu atu la i tua e lua lava mea, ai e le maile. Tuliga ma le maile, ia, ma le gagafa loa e le tagata la i tua la e sa malolo ai ua ua le lava, ia, la e moe i tua o le tauvela o le umu vaeane le taeao, tete'i lava la e tausi le ulo ae nofo mai luga gafa moe. Maua lelei ai lava oe i ina. Maua sao ai, maua lelei ai lava. Ia, o nai vaega uma lava foi le faamanatu Afata. Ou te lagona ai e le aumatutua, a, nai o tatou matua matutua. O le mea lava lea lea na, lea na, lea na maitau i la aso, a, fai faatauga falaoa maka, o akogi, a, o mea uma e tapena ai le puligi. A o le mea foi la ua lusi pe a faapea e le o faasoa mai le meaalofa i nai fanau ma aiga, ia ua le maua le recipe o le faiga o le puligi. Ua le maua. Sao lava. Le faiga o le, o le, le fua o le puligi. Fua o le puligi. Ia ke vaai nei e taatia le fasipepa i i, fia le mea lea, Ia fai loa ma le paluga puligi. Faatau mai ma le mea foi lele o le, le a foi le, le ie foi lele e masani ona fai bikini, a, lea e fai ai ia, ia, ia pepe, a, aua o tama fou lava la na, mai loa saka ai loa ma le puligi, a. Tama la matuai manaia. Ia ae ua tele mea lenei vaitau. Tele. Tele ia mea eseese ia mo le inugati. Ia manatu foi o tapena le aufaigaluega. Ia mo faigalotu e te gata le aulotu po o le ta 10. Ta 10 ia. Alu atu ai ngā po o le afa 10, oi o leai, po o le ta 11. Po o le afa 11. Ioe. Agai atu ai loa ma faamanuia le tausaga fou i le ta o le 12. Ae pei lava e fai ni mea ni a foi, ni tatou mea faapapa. Ia, pei lava ou te faalogo e fai ni mea faapapa. E tapena ia mea faapapa, ia o lo o tapena Pei lava ua sa ia ia foi ia malo malo afeafe i mea ia le po. Ae le tatau fua ona afeafe fua. Alu laka ia e fai lelei lana tausaga fou i lo latou aiga. A, ia pei o mea masani. Ia ae aua le faalavelave fua i tapenaga ma. Ia e le e a foi, e le tuuaia ai foi le le a foi, le loto fiafia ma le loto faafetai i le Atua ua aulia le tausaga fou. E ese foi aga a le tatou uso i le Metotisi, faatinoga o le lotu lea i le vaeluaga. E ese foi le manaia, a, feaveaiga o meaalofa i le po lea, ia ma le vaai la i le, ia, o lea e silasila atu le tatou te mafuta ma, a, ia. Nai malo ona o, a. Ia, ave le mea na o ma le toeaina, ia manaia, e ese foi le faafeiloaiga o le agaga fiafia i le faafeiloaiga o le tausaga fou, ae po o a lava ala o le faafeiloaiga, aua ne i i ai se faalavelave mo tatou, tatou faafeiloai fiafia ma faafeiloai filemu i le taunuu mai o le 2022, ia, o a foi tapenapena ai foi lea mo feau ma galuega. Ia, manatu ona o le ta taimi, ia, ae momoli lava le agaga faafetai foi i le mamalu o le tatou atunuu i lo outou taliaina foi o ma tagata, ia, i maota ma laoa. Ia, o le a foi sa matou pati ua sala, se gagana foi ua le tautamalii i lau faafofoga i lenei vaega o le taeao, ia, malu ave i fale i lou finagalo, matua i ina, magalo ai so matou vaivai. Tatou toe feiloai taeao taeao, le itula e 6, ia, se isi foi ona faaopoopoga, ia, o le tatou Talofa Samoa. Manatua pea i latou o lo o faanoanoa ona o le ala o faanoanoaga, valaau o le Atua po o a lava ala, ia manatua pea e faamaise le agaga o le Atua ia i latou, aemaise i taimi faigata faapenei, ia o le fiafiaga o le faaiuga o le tausaga ma le Kerisimasi, ia ae afenoa e le faanoanoaga, ia saga faamaise le agaga o le Atua, ia faapea foi ia i latou ua faataotolia i taimi faigata faapenei, ia faamalolo i le agaga faamalolo o le Atua i latou. Ia manatua pea le tatalo, aua ne i galo le tatalo, ia, aua ia le feagai ai ma feau, po o le a lava o lenei aso, ia, aua lava le galo le tatalo, ia, tatou toomaga i ai pe a feagai ma faafitauli, ia, le maalofia, ia, ta, aua le fai mea ita, vaitaimi na le fai mea fiafia, ah, fai mea fia, aua le fai mea ita, ia, aua le nofo aitalafu i lou uso, ia, tapenapena ai le faaiuga o lenei tausaga. Tatou toe feiloai, saunoa fata i le taimi faapenei i le aso a taeao. Manuia tele feau ma galuega o lenei aso, tautuana lou saogalemu, ona o lea e tau faaletonu le tau. Toe manatua fata la uma ta polokalame. Nei le afiafi, tatou polokalame afiafi. Ia, o le a maimoa mai ai le polokalame o le Kerisimasi mai Ausetalia. Sa faatinoina i le po o le lumanai Kerisimasi sa tea nei, vaiaso lea na tea nei.